Dobrodošli na kanal Interslavi Clyde, čitateljnik međuslovljanskog jezika. Mali princ. V jeziku međuslovenskom. Prevod. Jan van Steenbergen. Glava 14. Peta planeta bila mnogo interesna, bila najmenša iz svih. Na njej mjestili se samo ulična lampa i lampari. Mali princ nikako ne mogel sobie objasniti čemu ulična lampa i lampari mogu služiti njegde na nebije, na planeti gde nema je ni domov, ni žiteljev. Tim ne menje on rijekel sobje. Može biti to i čovjek i jest apsurdni, ale on jest menje apsurdni od kralja, samoljupca, biznesmena i pijanice. Pri najmanje njegova rabota ima je njekaki smisao. Kogda on zapalja je svoju uličnu lampu, to jest kako bi rodila se jedna nova zvijezda, ili jedan svijet. A kogda on gasi svoju lampu, to jest kako bi uspaval toj cvijet ili tu zvijezdu. To jest mnogo lijepo zajetje. I istino koristno, to muže jest lijepo. Pribivši na planeti je, on pozdravi lamparja sopovagoju, dobri den, zašto ti jesi prijed hviljeju ugasil svoju lampu? Taki jest prikaz, odgovori lampari, dobri den, kaki jest prikaz? Gasiti lampu, dobri večer. I opet ju zapalil. Ale zašto zapalil jesi ju snova, taki jest prikaz, odgovori lampari, ne razumijeju, rijekal mali princ. Nema je ničego razumjeti, rijeka lampari, prikaz jest prikaz. Dobri den, i ugasil svoju lampu. Potom on optrel si čelo nosovkoju so červenim kljetkami. Ja imaju strašnu rabotu. Njekogda ona bila razumna. Utrom jesm gasil, a večerom zapaljal. Črijez ostalu čez dnja mogelje smo odpočivati, a črijez ostalu čest noći spati, a od togo vremena prikaz premjenil se. Prikaz ne premjenil se, rijeka lampari. I točno v tom jest tragedija. Od goda na god planeta vrti se brzjeje i brzjeje, a prikaz ne mijenjaje se, no i, rijekal mali princ. I ninje planeta dijela je polni obrad za 1 minutu, a ja uže ne imaju ni sekundu odpočinka. Zapaljaju i gašu jedin ra za minutu. To jest smiješno. Dni u tebe trvaju ti 1 minutu. To sovsjem ne je smiješno, rijeka lampari. Minul uže mjesec, od kogda mi dvoje razgovarajimo so soboju, mjesec. Da, 30 minut, 30 dnjev, dobri večer, i on ponovno zapalil svoju lampu. Mali princ pogledal na njego i vse bolje ljubil tog lamparja, ktori bil tako vjerni svojemu prikazu. On vospomnjel zapadi solnca, ktore iskal, samo prjesuvajući krjeslo. Htjel pomogti svojemu prijatelju. Znaješ li? Ja znaju sposob že bis odpočival, kogda li zahoćeš, samo razumno ja hoću odpočivati, rijeka lampari. Ibo možno jest biti jednovremeno vjerni i ljenivi. Mali princ prodolžil. Tvoja planeta jest tako mala, že 3 krokami možeš obiti ju vsu. Trebati jedino hoditi pomalo i budeš postojano v solnci. Ako zahoćeš odpočeti, togda budeš hoditi, i den bude trvati koliko ti hoćeš. To mi mnogo ne pomože, rijeka lampari. Ja najbolje v žitiju ljublju spati. Nešćestni jesi, rijekal mali princ. Nešćestni jesm, potvrdi lampari. Dobri den, i ugasil svoju lampu. Tutogo čovjeka. Rekal k sobi je mali princ, dalje prodolžajući svoju put, prijezirali bi vsi ostali, kralj, samoljubec, pijanica, biznesmen. Tim ne menje on jest crjed njih jedini, ktori mnje ne izdavaje se smiješni. Može biti tomu, že on zaimaje se nječim inim ne želi samim soboju. On vozdohnul sožaljem i rekal si ješće. Tutaj čovjek jest crjed njih jedini, s oktorim ja mogel bi sprijeteliti se. Ale njegova planeta zaisto jest velje malenjka. Nema je mjesta dla dvoh. Mali princ daže ne smjel priznati sobje, že žalj mu bilo ostaviti ovu blagoslovjenu,
planetu najbolje zaradi jajniti se 440 zapadov Soncave tječenju 24 časin. Glava 15. Šesta planeta bila 10 razo veća. Na njej žil stari gospodin, ktorý pisal ogromne knjigi. A, pozri, isledovatelj, iskriknul on, ugledivši malogo princa. Mali princ usedel pri stolu, trochu zadjani. Toliko uže naputoval se. Otku ti jesi, zapital mu stari gospodin. Što jest to za tolsta knjiga, rijekal mali princ. Što vidjela jete tu? Ja jesm geograf, rijekal stari gospodin. Što jest to, geograf? To jest učeni, ktorý znaje, gde nahode se morja, rijeki, gradi, gori i pustinje. To jest mnogo interesno, rijekal mali princ. Nakonec jedna istina profesija, i razgledjel se po geografovoj planetje. Nikogda ješće on ne uvidjel ravnoveličstvenu planetu. Velje krasiva jest vaša planeta, sutli tu okeani. To ne mogu znati, rijekal geograf. Ah, mali princ bil razočarovani. A gori. To ne mogu znati, rijekal geograf. A gradi, rijeki i pustinje. To također ne mogu znati, rijekal geograf. Ale vi jeste geograf. Točno, rijekal geograf, ale ja ne jesm isledovatelj. Ne imaju tu nijednog isledovatelja. Geograf ne zaimaje se čisljenjem gradov, rijek, gor, mori i okeanov. Geograf jest prije mnogo važna osoba, že bi šel na prohotki. On ne odhodi od svojeg pisaljnog stola, ale primaje v svojem kabinetu isledovateljev. On raspitivaje ih i zapisivaje ih nevospomnjenja. Iako vospomnjenja nekojih sred njih izdavaju se interesne, geograf kaže raziskati moralnost togo isledovatelja. Zašto? To muže isledovatelj, ktorý lže, bi pričinil katastrofi v geografičnih knjigah. I takože isledovatelj, ktorý premnogo pije. A zašto, zapital mali princ. To muže upijeni ljudi vse dvoji se im v očah. Togda geograf zapisal bi dvije gori i tamo, gde jest samo jedna. Ja znaju njekogo, govoril mali princ, kto bi loši isledovatelj. To jest možno. Vot, kogda moralnost isledovatelja okaže se dobra, togda kaže se raziskati njegovo otkritje. Idut gledati na mjestje. Ne, to jest prve mnogo složeno, ale žede se od isledovatelja, že bi predložil dokazi. Ako tiče se, na priklad, otkritja njekojej velikoj gori, togda nehaj on prinese velike kamenje. Naglo geograf vozbudil se. Ale ti pribil jesi izdaleka, ti jesi isledovatelj, ti opiši mi svoju planetu. I geograf, otvorivši knjigu zapisov, naostril svoju olovku. I bo raskazi isledovateljev najprvo zapisivaje se olovkoju. Potom čekaje se až isledovatelj predloži dokazi, a doprva togda prijepisivaje se njegove raskazi črnilom. Nu i čo, zapital geograf. O, u mene ne jest mnogo interesno, rijekal mali princ. Vse jest malo. Ja imaju 3 vulkani. 2 djejuće vulkani i 1 ugašeni. Ale čovjek nikogda ne znaje. Čovjek nikogda ne znaje, potvrdil geograf. Ja takože imaju cvijet. Mi ne zapisivajemo cvijeti, rijekal geograf. Zašto? To jest najkrasivlješe na svijetu. Mi ne zapisivajemo je, rijekal geograf, ibo cvijeti su efemerne. Što znači to, efemerne? Knjigi o geografiji, rijekal geograf, sut najcjenjejše knjigi iz vsih knjig. One nikogda ne zastarjevaju. Biva je to mnogo rijetko, že gora premjeni mjesto. Biva je to mnogo rijetko, že okean usohne i stane bez vodi. Mi pišemo o vječni vječah. Ale ugašene vulkani mogu probuditi se, prirval go mali princ. Što znači to, efemerne? Sutli vulkani ugašene ili djejuće, nam to jest bez značenja, rijekal geograf. Što dla nas jest važno, to jest sama gora. Ona ne premjeni se.
Ale što znači to, efemerne, povtoril mali princ, ktorý nikogda v svojem žitiju ne ustupilo od postavljenog pitanja dokolje ne dostal odgovor. To znači, ogrožene skorošnjem iščeznenjem, moj cvijet jest ogroženi skorošnjem iščeznenjem, samo razumno. Moja roza jest efemerna, govoril k sobě mali princ, i ona ima je samo 4 trniji, da bi mogla se obranjati protiv svijetu, a ja jesm ostavlju na mojej planeti sovsjem samu. To bil prvi moment, kogda je gov zel žalj, ale potom vratila mu se smjelost. Što vi sovjetujete mi posjetiti, zapital. Planetu Zemlju, odgovoril geograf. Ona ima je dobru slavu. I mali princ pustil se v put, misleći o svojem cvijetu. Glava 16. Zatom 7. planeta bila Zemlja. Zemlja ne jest bilo kaka planeta. Možno jest na njej čisliti 111 kraljev. V tom číslu samo razumno takože negrskih, 7000 geografov, 900 000 biznesmenov, 7,5 milionov pijanic, 311 milionov samoljubcev, kratko govoreći, približno 2 milijardi doraslih. Že biste mogli predstaviti sobe, kako velika jest Zemlja, ja povem vam, že pred otkritjem električnosti treba bilo na vsih 6 kontinentah podrživati istinu armiju 462.511 lamparjev dla uličnog osvetljenja. Ako se gledalo izdaleka, to bilo velikolepno vidovišće. Dviženja toj armije bili podređene točnom ritmu, sovsem kako, v opernom baletu. Prvi bili lampari i Novoj Zelandije i Australije. Zapalivši svoje lampi, oni šli spati. Togda k tancu pristupali lamparji Kitaja i Siberije, ktori, ispolnivši svoju partiju, takože iščezali za kulisami. Potom nastupal red lamparjev Rosije i Indije. A potom red lamparjev Afriki i Evropi. A potom lamparjev Južnoj Ameriki. A potom lamparjev Severnoj Ameriki. I nikogda oni ne grešili, v poretku ishoda na scenu. To bilo velikolepno. Samo lampari, ktori obslugovali jedinu uličnu lampu na severnom polusu, i njegov kolega obslugujući jedinu uličnu lampu na južnom polusu, vodili bezdeljno i bestrevožno žitije, oni rabotali samo 2 razi, v god. Glava 17. Kogda hoće se biti ostroumni, biva je, že človek nemno školže. Ja ne bil jesm celkom čestni, kogda raskazivali jesm o lamparjah. Boju se, že oni, ktori ne znaju našu planetu, mogli bi imati krivo predstavljenje o njej. Ljudi zaimaju mnogo malo mesta na zemlji. Ako te 2 milijardi žiteljev, ktori naseljaju zemlju, stojali vospremljeni i nemnoško stiskneni, kako na mitingu, leko bi mestili se na jednoj plošći 20 milj dolžini i 20 milj širini. Vse človečstvo možno bi bilo razmjestiti na najmenšem ostrovku, v Tihom okeanu. Dorastli, razumeje se, ne budut vam veriti. Oni vobražaju sobe, že zaimaju tveljni mnogo mesta. Im izdavaje se, že su tvažni kako baobabi. Zatom vi posovetujte im, že bi se iščislili sami. Oni obožaju čísla, zatom im to bude podobati se. Ale ne tratite vremena tako nudno zadanje. To je besmisleno. Vi i bez toga dovrjete ne. Mali princ, pribivši na zemlji i bil mnogo udivljeni, že ne vidi nikogo. On už bojal se, že vsled pogreški bil na nekoj drugoj planete, kogda v pesku podviglo se kolce kolora lunogo svetla. Dobri večer, rekal mali princ na vsaki slučaj. Dobri večer, rekla zmija. Na koju planetu jesm popadal, zapital mali princ. Na zemlju, v Afriku, odgovorila zmija. Aha, zatom nema je nikogo na zemlji. Tu jest pustinja. V pustinjah nema je nikogo. Zemlja jest velika, rekla zmija. Mali princ sedal na kamenji voznesal oči k nebu. Pitaju se, rekal on, svetet li zvezdi zato, da bi vsaki mogal najti svoju. Pogledaj na moju planetu.
Ona jest premo nad nami. Ali koliko do nje, daleko. Lepa jest, rekla zmija. Čemu ti jesi došel tu? Imeli jesm teškosti s jednim cvetom, rekal mali princ. Ah, rekla zmija. I oboje umolkli. Gde su t ljudi, snova zagovoril mali princ. Trochu samotno jest volk pustinji. Sred ljudi takože jest samotno, rekla zmija. Mali princ gledal na nju dolgo. Ti jesi strani zveri, rekal mu nakonec, tenki kako prst. Ale bolje mogući od prsta kralja, rekla zmija. Mali princ usmehnul se. Ti sovsem ne jesi tako mogući. Daže ne imaješ noški, daže ne možeš putovati. Ja mogu te unesti dalje neželi korab, rekla zmija. Ona okrutila se malomu princu okolo skočne kostočki, kako zlata naručka, vsakogo, kogo dotknu, vraću u zemlji i, iz ktoroj išel, dodala ona ješće, ali ti jesi čist i jesi pribil od zvezdi. Mali princ ničto ne odgovoril. Žalj mi je s tebe, tako slabogo na ovoj zemlji iz granita. Ja mogu ti pomogti jednog dnja, kog da budeš premnogo žaliti za svoju planetu. Ja mogu. O, ja te srazumel jes mnogo dobro, rekal mali princ, ale čemu ti vse vreme govoriš zagadkami? Ja razrešaju vse zagatki, rekla zmija. I oboje umolkli. Glava 18. Mali princ priješel pustinju i ne strijetal nikogo, samo jedin cvijet. Jedin cvijet s tremi listočkami, sovsjem nepokazni cvijet. Dobri denj, rijekal mali princ. Dobri denj, rijekal cvijet. Gde su t ljudi, zapital mali princ učtivo. Cvijet vidjel jednog dnja, kako prijehodi karavan. Ljudi, jest ih, mislju, 6 ili 7. Vidjeli jesnji ih ljeta tomu nazad. Ale nikog da ne znaje se, gde možno jesti ih najti. Vjetar ih nosi. Oni ne imaju tkorenje, to mnogo utežaje im žitje. Zbogom, rijekal mali princ. Zbogom, rijekal cvijet. Glava 19. Mali princ vlezel na visoku goru. Jedine gori, ktoré kogdakoli znal, bili te 3 vulkani, ktoré segali mu do kolena, a ugašeni vulkan služil mu taburetom. O takoj visokoj gori, rekal sobe, ja budu mogal jednim vozgledom uvideti vsu planetu i vsih ljudi. Ale on ne uvidel ničto krome vrhov skal, ostrih kako igli. Dobri denj, rekal na vsaki slučaj. Dobri denj, dobri denj, dobri denj, odgovorilo eho. Kto jeste vi, zapital mali princ. Kto jeste vi, kto jeste vi, kto jeste vi, odgovorilo eho. Budite moji prijatelji, ja jesm sam, rekal on. Ja jesm sam, ja jesm sam, ja jesm sam, odgovorilo eho. Kaka strana planeta, pomislil sobe, ona jest vsa suha, vsa iglasta i vsa slana. I ljudi ne imaju tvobraženje. Oni povtarjaju što se k njim kaže. V domu imeli jesm jednu rozu, ona vsegda zagovarjala prva. Glava 20. Ale dijelo se, že mali princ, dolgo šeći po pjesku, skalah i snijegu, nakonec našel dragu. A vse dragi vedut k ljudjem. Dobri denj, a rijekal. To bil sad polni cvjetućih roz. Dobri denj, a rijekli rozi. Mali princ pogledjel na nje. One bili podobne njegovomu cvijetu. Kto jeste vi, on zapital im, mnogo udivjeni. Mi jesmo rozi, a rijekli rozi. Ah, rijekal mali princ. I on počul se mnogo nešćestlivi. Jegova roza skazala mu, že ona jest sama jedina svojeg roda vol cijelom vse svijetu. A vot je ih bilo 500, vse ravnake, ve jednom sadu. Ona bi mnogo razgnjevala se, rijekal on k sobje, ako bi uvidjela to. Ona bi zakašljala užasno i vodila se kako bi umirala, da bi ne izgledala smiješno. A ja dolžem bil bi dbati o njej, kako bi ona bila mnogo boljna, ibo inače ona zaista pozvolila bi sobije umreti, da bi i mene unižila. A potom on si ješće rjekal, mislil jesm, že jesm bogati posjedajući jedini, nepovtorimi cvijet na svijetu,
a to okazalo se, že imeli jesm samo prije običnu rozu i 3 vulkani, ktoré mi segaju do koljena, a iz ktori pravdopodobno jedin uže ugasal nevsegda. To ne čini me prvim mnogo velikim princem, i on legal na travu i zaplakal. Glava 21. Togda pojavila se lisica. Dobri denj, rekla lisica. Dobri denj, odgovoril učtivo mali princ, ktori se razgledal, ale ničto ne vidjel. Ja jesm tu, rekal glas, pod jablanju. Kto jesi ti, rekal mali princ. Jesi mnogo lijepi, ja jesm lisica, rekla lisica. Hodi igrati so mnoju, predložil mu mali princ. Jesm tako smutni, ja ne mogu igrati sa toboju, rekla lisica. Ne jesm odomašnjeni, izvini, rekal mali princ. Ale, kratko podumavši, on dobavil. Što znači to, odomašniti? Ti ne jesi izdešnji, rekla lisica, što ti išćeš? Ja išću ljudi, rekal mali princ. Što znači to, odomašniti? Ljudi, rekla lisica, imaju karabini i hodet na lov. To jest mnogo neprijetno. Oni također razvode kuri. To jest jedina ihna prijednost. Ti išćeš kuri? Ne, rekal mali princ. Ja išću prijateljev. Što znači to, odomašniti? To jest nješto užedavno zabito, rekla lisica. To znači, stvoriti svezi. Očevidno, rekla lisica. Ninje ti jesi dla mene samo njekoj mali hlapčik, sovsijem taki, kako 100.000 drugi mali hlapčikov. I ti ne jesi mi potrebni. A ja ne jesm potrebni tobje. Dla tebe ja jesm samo lisica, sovsijem taka, kako 100.000 drugi lisic. Ale ako ti me odomašniš, mi budemo sobje potrebni jedin drugomu. Ti budeš dla mene jedini na svijetu, a ja budu dla tebe jedini na svijetu. Ja načinaju razumjeti, rekal mali princ. Jest jedna roza. Izdave mi se, že ona odomašnila me. To jest možno, rekla lisica. Na zemlji vidi se vsekake riječi, ale to ne jest na zemlji i, rekal mali princ. Lisica izdavala se mnogo ljubopitna. Na drugoj planet je. Da. Sutli na onoj planet je lovc? Ne. Kako to interesno, a sutli kuri? Ne. Ničto ne jest doskonalo, vozdohnula lisica. Ale potom ona vratila se k svoje misli. Moje žitije jest jednostavno. Ja lovaju kuri, ljudi lovet mene. Vse kuri su ti jednakove i vsi ljudi su ti jednakovi. Zato jest mi trochu dolgočasno. Ale ako li ti odomašniš me, to bude kako bi sonce rasvjetlilo moje žitje. Ja budu poznavati zvuk roka, ktori bude različni od vsih ostali. Uslišavši ljudske kroki jave se da ubjegaju i ukrivaju se pod zemljeju. Ale tvoj krog bude zvučiti mi kako muzika i pozivati me, že bi išeli svoje nori. A potom pozri, vidiš li onda te žitne polja? Ja ne jedaju hljeb, dla mene žito jest beskorisno. Žitne polja ne vabet me. I to jest smutno. Ali ti imaješ zlate vlasi. I kako čudno bude, kogda me odomašniš. Žito, ktoro jest zlato, bude mi pripominati tebe. I ja budu ljubiti šum vjetra v žitu. Lisica zamolkla i dolgo pogledala na malogo princa. Prošu, odomašni me, rekla. S radostiju, odgovoril mali princ, ale ne imaju mnogo vremena. Mnje treba najti prijateljevi poznati mnogo vječi. Možno je spoznati samo te vječi, ktore se odomašni, rekla lisica. Ljudi ne imaju tuže vrijeme, da bi poznali čtokoli. Oni kupuju gotove predmeti od trgovcev, ale nema je trgovcev, ktori prodavaju prijateljev, i zato ljudi bolje ne imaju prijateljev. Ako ti hoćeš prijatelja, odomašni me. A što treba zdjelati, zapital mali princ. Treba biti mnogo trpljivi, odgovorila lisica. Najprvo sedeš trohu dalje od mene, vo tako, na travu. Ja budu na tebe gledati krajičkom oka, a ti ne budeš govoriti ničto. Govor je žrlo nedorazumjenj,
ale vsaki den budeš sjedati nemnoško bliže. Na drugi den mali princ prišel snova. Ljepje bi bilo, ako bi prihodil v to samo vrijeme, rekla lisica. Ako budeš prihoditi, na priklad, v 4. časinu popoldnja, тогда o 3. časini načinaju očuvati ščestje. Koliko veće vrijemena mine, toliko bolje budu ščestljivješi. V 4. časinu uže budu cijeli vozbuđeni i zanepokojeni. I tako budu otkriti cijenu ščestja. Ale ako ti budeš prihoditi kogda popade, ja nikogda ne budu znal, na ktoru časinu imaju gotoviti srce. Potrebne su to obredi. Što jest to, obred, zapital mali princ. To takože jest nješto davno zabito, rekla lisica. To jest to, što različaje jedan den od vsih drugi dnjev, jednu časinu od vsih drugi časin. Jest na priklad taki obred u mojih lovcev. V četvrtok oni tancuju sa seljskim i djevčetami. Zatom četvrtok jest dla mene čudni den, ja mogu iti na prohotku až do vinogradnika. Akoli lovci bi tancevali kogdakoli, v sedmi bili bi jednakove, a ja nikogda ne imjel bi otpust. Tako mali princ odomašnji lisicu. I kogda približila se čas rastanja. Ah, rekla lisica, ja budu plakati. To jest tvoja vina, rekal mali princ. Ja ti nikogda ne želal jesm zlo, ale ti htjeli jesi, že bi te odomašnil. To pravda, rekla lisica. Ale ti budeš plakati, rekal mali princ. To pravda, rekla lisica. Znači, ti ne jesi tim dobil ničto. Jesam dobil, rekla lisica, zaradi zlatoj barvi žita, a potom on dobavil. Idi ješće raz pogledjeti na rozi. Segda budeš razumjeti, že tvoja jest jedina na svijetu. Kogda vratiš se k mnje prostiti se, ja podarju ti jednu tajnu. Mali princ pošel, že bi ješće raz pogledjel na rozi. Vi sovsjem ne jeste podobne mojej rozije, vi ne jeste ješće ničto, rekal im. Nikto ne odomašnil vas, vi ne jeste odomašnili nikogo. Vi jeste take, kakva bila moja lisica. Ona bila samo obična lisica, podobna što tiseće drugi lisic. Ale ja iz nje izdjelal jesm svojego prijatelja, a ninje ona jest jedina na svijetu, i rozam bilo mnogo sramno. Vi jeste krasive, ale jeste prazne, prodolžil on. Nemožno jest umreti dla vas. Očevidno, obični prohodnik bi pomislil, že moja roza jest podobna vam. Ale ona jedna jest dla mene važnjejša od vas svih. Tomu že jaju podlival jesm. Tomu že jaju nakrival jesm stekljenim kolpakom. Tomu že jaju zaslanjal jesm paravanom. Tomu že ja dla nje poubival jesm gusenice, krom je dvoh, da bi bili motili. Tomu že jaju slušal jesm, kogda ona žalila se, ili kogda ona hvalila se, ili daže kogda ona molčala. Tomu že ona jest moja roza. I on vratil se k lisic. Zbogom, rekal on. Zbogom, rekla lisica. Vot moja tajna. Ona jest mnogo prosta, dobro vidi se jedino srcem. Najglavnejše jest ne vidimo očem. Najglavnejše jest ne vidimo očem, povtoril mali princ, da bi zapametal, zaradi vrijemena, ktoro požrtvoval jesi svoje rozije, ona jesti tako dragocjena. Zaradi vrijemena, ktoro požrtvoval jesm svoje rozije, rekal princ, da bi zapametal. Ljudi zabili tu istinu, rekla lisica. Ali ti ju ne zabivaj. Ti bereš na sebe odgovorno za ti, kogo jesi odomašnil. Ti jesi odgovorni za svoju rozu, ja jesam odgovorni za svoju rozu, povtoril mali princ, da bi zapametal. Glava 22. Dobri den, rekal mali princ. Dobri den, rekal željeznični strjeločnik. Što ti tu djelaješ, spital mali princ. Ja sortuju pasažerov po grupah tiseča eksemplarov, rekal strjeločnik. Otpravljaju vlaki, ktori ih odnoset, razna ljevo, razna pravo. I jedin jasno osvječeni vlak ekspres, gremeći kako grom, zatresal strjeločnikovu budku. Mnogo oni spješet,
rijekal mali princ. Što oni iščut, daže sam mašinista to ne znaje, rijekal strjeločnik. I v obratnu stranu program jel drugi osvječeni vlak ekspres, oni uže vraćaju se, zapital mali princ. To ne su ti sami, rijekal strjeločnik. Oni razmijenjaju se. Oni ne bili zadovoljeni tamo, gde bili. Čovjek nikogda ne je zadovoljeni tamo, gde jest, rijekal strjeločnik. I zagremjel grom tretjeg osvječenog vlaka ekspresa. Oni stigaju ti prvi putnikov, zapital mali princ. Oni ničto ne stigajut, rijekal strjeločnik. Oni spe tamo v vagonah, ili sjedet i zjevajut. Samo djeti pritiskajut nos v okna. Samo djeti znajut, što iščut, rijekal mali princ. One trate svoje vreme za kuklu sošitu i zonuć, i ona i im stava je mnogo važna, a kogda i im se ju odime, one plačut. Ščestlivci, rijekal strjeločnik. Glava 23. Dobri denj, rijekal mali princ. Dobri denj, rijekal, trgovec, ktori prodava ludoskonaljene piluljke gaseće žeđu. Progoltaješ jednu taku piluljke, a potom cijeli tiden ne hoće se uže piti. Zašto to prodavaješ, spital mali princ. To jest velika ekonomija vrijemena, rijekal trgovec. Specijalisti iščislili, že možno pošćedati 53 minuti v tidnju. A što djelaje se s timi 53 minutami, štokoli se hoće. Kogda bi ja imjel utratiti 53 minuti slobodnog vrijemena, rijekal si mali princ, togda bi sovsjem pomalo šelk izvoru svježej vodi. Glava 24. Bil to uže 8. den od moje javarje v pustinji, a slušajući historiju o trgovcu ispili jesm posljednji goltok svojeg zapasa vodi. Ah, rijekal jes malomu princu, tvoje vospomnjenja sut mnogo krasive, ale ja ješće ne jesm popravil svoj samolet, ne imaju uže što piti, i bil bi ščestlivi ja takože ako mogel bi iti sovsjem pomalo k izvoru svježej vodi, moj prijatelj lisica, rijekal mi on. Moj dragi hlapče, ne jest uže riječ o lisic. Zašto? Zato, že budemo umirati od žeđe. On ne slijedil moje razumovanje i odgovoril. Dobro jest, ako čovjek ima je prijatelja, daže kogda jes blisko smrti. Ja jes mnogo rad, že jesm ime lisicu za prijatelja. On ne ima je svjedomost o opasnosti, rijekal jesm k sobje. On nikogda ne iskusil ni glad ni žeđu. Stači mu nemnoško solnca. Ale on pogledal na mene i odgovoril na moju misl. Mnje takože hoće se piti, davaj, išćimo kladac. Umorjeno mahnuli jesm rukami, apsurdno jest iskati kladac na slijepo v bezmjernoj pustinji. Tim ne menje jesmo udali se v dragu. Tako šli jesmo cijele časini, molčeći, noć nastala i zvijezdi se rasvjetlili. Vidjeli jesm je kakove snu, i bojimjeli jesm leku gorečku od žeđe. Slova malogo princa tancevali v moje pameti. Znači, ti takože imaješ taku žeđu, spital jesm, ale on ne odgovoril na moje pitanje. Prosto mi rijekal, voda može biti dobra i dla srca. Ja ne jesm razumjel njegov odgovor, ale molčal. Ja znal jesm mnogo dobro, že ne treba go raspitivati. On bil umorjeni. Usedal. Ja usedal jesm pored njego. I poslije kratkoj hvilje molčanja on rjekal, zvijezde sut krasive, radi cvijeta, ktori se ne vidi. Odgovoril jesm, samo razumno, i ničto ne govoreći gledal jesm na volni iz pjeska, osvječene lunoju. Pustinja jes krasiva, dobavil on. A to bila pravda. Ja vsegda ljubili jesm pustinju. Človjek sede na pjesočnu dunu. Ničto ne vidi, ničto ne sliši. A jednakože v tišinje svijeti se nješto. Znaješ li, čemu pustinja jes krasiva, rijekal mali princ. Tomu, že njegde ona skriva je kladac. Iznenada udivilo me razumjenje, zašto pjesok luči se tako tajenstveno. Kogda ja bil jes mali hlapec, žil jesm v starom domu.
Jedna legenda raskazivala, že tamo bil zakopani skarb, očevidno nikto go nikogde ne našel, a može nikto daže go ne iskal, ale on očaravival cijeli toj dom. Moj dom gluboko v sobje skrival tajnu. Da, rijekal jesm k malomu princu. Vse ravno ide li o domu, ili o zvijezdah, ili o pustinji, to, što nadaje im krasoti, jest nevidimo. Jesm rad, rijekal on, že ti jesi uglasni sa mojeju lisiceju, zato že mali princ uspaval, ja vzel jesm go na ruki i udal se v daljšu dragu. Bili jesm gluboko vozvolnovani. Izdavalo mi se, že nošu krjehki skarb. Izdavalo mi se daže, že nema je na zemlji ničego krjehšego. Pri lunom svjetlu gledal jesm na jegovo bljedo čelo, na jegove zatvorjene oči, na kosmi jegovi vlasov, hvijajuće se v vjetru, i rekal si jesm, to, što ja viđu, jest samo skorupa. Najglavnejše jest nevidimo. Kogda na jegovi poluotvorjeni ustah risoval se leki usmjeh, a rijekal jesm sobje ješće. Što vozvolnuje me tako gluboko v tom speče malom princu, to jest jegova vjernost jednomu cvijetu. To jest obraz rozi, ktori žari se v njim kako plamen lampi, daže kogda on spi. I pojel jesm, že on jest ješće krvehši. Lampu treba dobro hraniti, ibo mali pori vjetra može ju pogasiti. I, tako idući, prizori jesm našel kladac. Glava 25. Ljudi, rijekal mali princ, prhaju se vlaki ekspres, ale sami uže ne znajut, što iščut. Oni sud bespokojni i vrte se v krugah. I dobavil. Bez smisla. Kladac, ktori jesmo dostignuli, ne bil podobni drugim saharskim klacam. Saharske klace bili proste jami iskopane v pjesku. Tuto je izgledal kako seljski kladac. Ale ne bilo tu nijednog sela i pomislil jesm, že s nju. To jest strano, rijekal jesm k malomu princu. Vse jest gotovo, kolovrat, vjedro i povraz. On smijel se, dotknul povraz i načel razmotati kolovrat. I kolovrat zaskripal kako stari vjetroukazatelj, ktori dolgo ne počul vjetr. Slišiš, rijekal mali princ. Jesmo probudili kladac i on pjevaje, ne htjeli jesm, že bi on umoril se. Neha ja to zdjelaju, rijekal jesm, tobje jest to prve mnogo teško. Pomalo jesm istegnul vjedro do kamenog kraja klaca, postavili jesm go ravno. V mojih ušah dalje zvučilo pjevanje kolovrata i v volneće ješće vodje vidjeli jesm držeće solnce. Žeđniji jesm za tu vodu, rijekal mali princ, daj mi napiti se. I ja srazumjel jesm, što on iskal. Ja podnesal jesm vjedro do jegovi ust. On pil sa zatvorjenimi očami. Bilo to dobro kako svetočni denj. Ta voda urodila se iz pohoda pod zvijezdami, iz pjevanja kolovrata, iz usilja mojih ruk. Bila ona dobra srcu, kako podarok. Kogda jesm bil mali hlapec, svjetlo koledno jelki, muzika polnočnoj mše, lagodnost usmjehov nadavali cijeli bljesk svetočnomu podarku, ktori jesm dostal. Ljudi u vas, rijekal mali princ, kultivujut 5000 vrozve jednom sadu, a ne nahodete v njim to, što iščut. Ne nahodet, odgovorili jesm. Jednako že to, što oni iščut, možno bi bilo najti ve jedno jedinoj rozje ili v goltku vodi. Samorazumno, rijekal jesm. I mali princ dodal. Ale oči su slijepe, iskati treba srcem. Napili jesm se. Leko mi se dijelo. Pjesok prizori ima je kolor meda. Vslijed togo kolora meda takože bili jesm šćestlivi, čemu zatom imjeli jesm tako čuti žalja. Ti povinen jesi dodržati objećanje, a rijekal tihov mali princ, ktori snova usedal pored mene. Kako objećanje? Znaješ, namordnik dla mojej ovce. Ja jesm odgovorni za toj cvijet. Istegnuli jesm iskješeni svoje skice.
Mali princ pogledjel na nje i rijekal, smijejući se. Tvoje baobabi, one trochu pripominaju kapustu, oh. A ja bil jesm tako grdi isti baobabov. A tvoja lisica, jene uši, one trohu izgledaju kako rogi, i su prve mnogo dolge. I snova se zasmijel. Ti jesi nespravedljivi, moj mali človječku, ja ne umjel jesm risovati ništo kromje zatvorjeni i otvorjeni zni boja. Oh, bude dobro, rijekal on, djeti srazumijejut. Zatom narisovali jesm namordnik olovkoju. Kogda mu go podaval jesm, moje srce se razdiralo. Ti imaješ njekoje planiji, ktore ja ne znaju, ale omi ne odgovorili rijekal. Znaješ li, zautra minuje god otkud ja popadal jesm na zemlju. Poslije hvilje molčanja, on ješće dodal. Jesm popadal sovsjem blisko odsud. I počevanjel. I snova, ne razumijejući zašto, počul jesm čudnu tugu. Jednakože jedno pitanje vpadlo mi v glavu. Znači, tog da ti ne slučajno jesi tu pohodio tako, sovsjem samotni, togo popoldnja kogda mi jesmo spoznali se 8 dnjev tomu nazad, 1000 milj od svih naseljeni krajin. Ti jesi vraćal se k mjestu, gde jesi spadal. Mali princ počevanjel ješće bolje. Koljebajući se, ja dobavil jesm. Može zaradi godišnjice. Mali princ počevanjel snova. On nikogda ne odgovarjal na pitanja, ali ako čovjek počevanja je, to znači da, pravda li? Ah, rijekal jesmu, ja boju se. Ale omi odgovoril. Segda porati rabotati. Ti povinen jesi vratiti se k svoje mašinje, ja budu čekati tebe tu. Vrati se zautra večerom. Ale ne jesm se uspokojil. Vospomnjel jesm lisicu. Ako daješ odomašniti se, rizikuješ, že potom budeš trohu uplakati. Glava 26. Nedaleko od klaca bili razvalini staroj kamenoj steni. Kogda na drugi večer vraćal se jesm od raboti, izdaleka uvidel jesm, že mali princ sedi na kraju steni s pušćenim nogami. I uslišal jesm, kako govori. Zatom ti ne pametaješ, rekao. To ne bilo točno tu. Nesumneno nekoj ini glas mu odgovoril, tomu že on odrekao, da. To jest toj že denj, ale to ne jest to mesto. Ja šel jesm dalje k stene. Postojano ni videl ni slišal jesm nikogo, ale mali princ snova odgovoril tomu nekomu. Očevidno, ti uvidiš, gde načinaju se moje sledi v pesku. Treba jedino, že biš čekal me tamo. Ja budu dnes v noći. Bil jesm už 20 metrov od steni, ale ješće ne videl jesm nikogo. Posle hvilja molčanja mali princ snova rekao. Imaješ li dobrijed? Jesi li uvereni, že ne budu dolgo trpeti? Ja stanuli jesm, moje srce razdiralo se, ale ješće ništo ne razumeli jesm. A sejčas idi, rekal, ja hoću slesti. Togda jesm opustil oči k podnožju steni i podskočil. Tamo, obračena k malomu princu, bila jedna iz tih žoltih zmiji, ktore ubivaju čoveka za 30 sekund. Podbegal jesm, grebući v kešeni po revolver, ale na šum mojih krokov zmija tiho zapolazla po pesku, kako umirajući vodotok, i bez velikog uspeha, s lekometaljnim zvukom, posliznula se među kamenje. Dobegal jesm do steni točno v času, že bih shvatil svojego malogo princa v ruki, bledogo kako sneg. Što to ima je značiti? Ti segda uže razgovaraješ zmijami. Razvezal mu jesm zlati šalik, ktori vsegda nosil. Navlažil jesmu slepočnice i dal mu piti. I sejčas uže ne smeli jesm go o ničem pitati. On pogledal na mene mnogo teško i obvil moju šiju rukami. Čul jesm, že srce mu bije kako postreljenoj, umirajućoj ptic. On rekao. Jesm rad, že našel jesi, kaki bil problem s tvojom mašinoju. Segda možeš vratiti se do doma. Otkud znaješ to? Točno prišel bil jesm skazati mu,
že voprekiv svim očekivanja moja rabota se uspela. On ničto ne odgovoril na moje pitanje, ale dodal, ja dnes vraćaju se do doma. A potom, smutno. To jest mnogo dalje i mnogo teže. Jasno čul jesm, že da je se nešto neobično. Stiskal jesm go v naručju kako malo dete, a jednako že mi izdavalo se, že on proslizgaje se iz mojih ruk, prosto v propast, a ja ničto ne mogu učiniti, da bih go zadržal. Njegov pogled bil seriozni, izgubljeni negde v dalju. Imaju tvoju ovcu. I imaju krapku dla ovce. I imaju namordnik. I usmehnul se smutno. Dolgo jesm čekal. Čul jesm, že on pomalo vraćaje se k sobe, moj mali, ti bojiš se? On bojal se, očevidno, ali tiho zasmejal se, dnes večerom budu bojati se ješće mnogo bolje. Ponovno zamrazilo me prečutje nečego nepopravimogo. I znal jesm, že ne mogu snesti misl, že bih nikog da už ne uslišal toj smeh. Dla mene on bil kako vodoskok v pustinji. Moj mali, ja hoću ješće slušati kako smeješ se, ale on rekal. Dnes noćiju bude jedin god. Moja zvezda bude nahoditi se točno nad mestom, kamo jesm popadal jedin tomu nazad. Moj mali, to jest jedino zli son, pravda li? Ta historija o zmiji i susreći i zvezde. Ale on ne odgovoril na moje pitanje, rekal. To, što jest važno, to ne vidi se očami. Samo razumno. To jest kako s cvetom. Ako ljubiš cvet, ktori nahodi se na nekoje zvezde, kako slatko jest noći ugledati na nebo. Vse zvezdi su polne cvetov. Samo razumno. To jest kako s vodoju. Ta, ktoru ti jesi dal mi napiti se, bila kako muzika, pomniš. Bila tako dobra. Samo razumno. Noćiju budeš gledati na zvezdi. U mene vse jest premnogo malo, da bih mogal ti pokazati, gde nahodi se moja, tako jest lepje. Dla tebe moja zvezda bude jedna iz zvezdi. Zatom budeš ljubiti gledati na vse zvezdi. Vse one budu tvoje prijateljki. I ja hoću ješće podariti ti nešto. On snova zasmejal se. Ah, moj mali, kako ja ljubiju, kog da ti smeješ se, i točno to bude moj podarok. To bude kako s vodoju. Što tim hoćeš skazati? Zvezdi su različne dla raznih ljudi. Dla jednih, ktori putujut, zvezdi su provodniki. Dla drugih, one su samo male svetiljka. Dla inih, ktori su učeni, one su problemi. Dla mojego biznesmena one bili zlato, ale vse te zvezdi molčet. Ti budeš imeti zvezdi, kakje nikto ne imaje. Što tim hoćeš skazati? Kog da budeš noću gledati na nebo, ja budu žiti na jednoj iz njih, ja budu smejati se na jednoj iz njih. Zatom dla tebe to bude, kako bi se zvezdi smejali se. Ti, i samo ti, budeš imeti zvezdi, ktore umeju smejati se, i on snova zasmejal se. I kog da utešiš se, nakonec človek vsegda utešaje se, budeš rad, že jesi me znal. Ti vsegda budeš moj prijatelj. Budeš imeti ohotu smejati se zajedno s mnoju. I budeš ponekog da otvoriti okno, tako dla prijetnosti. I tvoji prijatelji budu diviti se, ako smeješ se gledajući na nebo. Tog da ti im skažeš, da, ja vsegda smeju se, kog da viđu zvezdi, a oni pomislet, že ti obezumeli jesi. To bude zlosni trik, ktori ja igral jesm s toboju, i snova zasmejal se. To bude kako bih, vmesto zvezd, jesm ti dal mnoštvo malenjkih zvonočkov, ktore umeju smejati se. I snova zasmejal se. Potom stal seriozni. Dnes noćiju, znaješ, ne pridi. Ja ne ostavaju tebe. Budu izgledati kako bih imel bolj. Budu trohu izgledati, kako bih umirao. Tako to bivaje. Ne pridi pozirati to nema je smisla. Ja ne ostavaju tebe. Ale on ne pokojil se. Ja ti govoriju,
takože zaradi zmije. Ne treba, že bi ona te ukusnula. Zmije sud zle. Mogut ukusnuti nekog odlja samoj prijetnosti, ja ne ostavaju tebe. Ale nešto go uspokojilo. To jest pravda, že im ne stači jad, da bi ukusnuli drugi raz. Toj noći ne uvidel jesm, kogda on udal se v dragu. On izniknul bešumno. Kogda nakonec uspel jesm go dognati, on hodil rešiteljnim, brzim krokom, rekal mi samo: "Ah, jesi tu?" I vzel me za ruku. Ale on ješće trevožil se. "Grešiš, bude ti teško. Budu izgledati kako mrtvi i to ne bude pravda." Ja molčal jesm. "Razumeješ? To je spremnogo daleko. Ja ne mogu vzeti s soboju to telo. Ono je spremnogo teško." Ja molčal jesm. "Ale ono bude kako stara opušćena lušćina. V starih lušćinah nema je ničego smutnogo." Ja molčal. On se trochu obezhrabril. Jednakože zdelal ješće jedno usilje. "Znaješ li, bude lepo. Ja takože budu gledati na zvezdi. Vse zvezdi budu tklace zarđavalim kolovretom. Vse zvezdi budu davati mi piti." Ja molčal. "To bude tako zabavno. Ti budeš imeti 500 milionov malenjkih zvonočkov, a ja budu imeti 500 milionov izvorov." I on takože zamolkal, i poplakal. "To jest tu, daj mi zdelati jedan krok samomu." I on usedal, to muže bojal se, potom ješće rekal: "Znaješ li, moja roza, jesm za nju odgovorni. A ona jest tako slaba. I ona jest tako naivna. Ona ima je toliko 4 žalostne trni, które imaju ti zaštititi protiv celomu svetu." Ja takože sedal jesm, ibo ne mogal luže stojati. On rekal: "Vot, to jest vse." Povagal se ješće trohu i potom vstal, izdelal samo jedan krok. Ja ne mogal jesm dvigati se. Zablesknula jedna žolta molnja pri njegovoj noge. Hvilju on stojal nedvižno. Ne iskriknul. I pomalo upadal, kako pada je drevo. Bez zvuka, ibov se zvuki glušil pesok. Glava 27. A ninje očevidno minulo uže 6 ljet. Ja ješće nikogda ne raskazal jesm ovu historiju. Kogda se vrnuli jesm, moj tovariši mnogo radovali se, že videt me živogo. Ja bil jesm smutni, ale ljukal im. To jest od umorjenja. Segda trohu jesm se utješil, znači, ne sovsjem. Ale ja znaju dobro, že on vrnul se na svoju planetu, zato že prizori ne našel jesm njegovo tijelo. To ne bilo tako teško tijelo. A noćiju ja ljubiju slušati zvijezdi. One su kako 500 milionov mali zvonočkov. Ale dje se nješto nadobičajno. Kogda ja risoval jes malomu princu namordnik, zabil jesm dodati koženi remenj. On nikogda ne bude mogel go nadjeti na ovc. Zatom pitaju sebe, što dje se na njegovoj planeti. Može biti, že ovca uže sjela rozu. Ponekogda ja govori u sobje, isto ne. Mali princ nakriva je ju vsakoj noći stekljenim kolpakom i dobro strježe svoju ovcu. Togda jesm šćestlivi. I vse zvijezdi tiho usmijehaju se. Ponekogda ja govori u sobje, skorije je ili pozdnije človjek biva je rasjejani, i to stači. Njekojego večera on zabilo kolpaku, ili ovca izljezla bešumno v noći, i togda male zvonočki prve mijenjaju se v solzi. To jest velika zagadka. Dla vas, ktori takože ljubet malogo princa, kako i dla mene, ničto v vse svijetu ne jest ravnako, ako li njegde, neizvjesno gde, jedna ovca, ktoru ne znajemo, sjela jednu rozu, da ili ne. Pogledajte na nebo. Pitajte se, sjela li ta ovca tu rozu ili ne, i uvidite, kakov se prve mijenjaje se. I nikogda nijedin dorastli ne bude razumjeti, že to jest tako važno. Ovo jest dla mene najkrasivjejši i najsmutnjejši krajovid na svijetu. To jest toj že sam krajovid kako na poprednje i stranici, ale narisoval jesm go ješće raz,
že biste ljepje go uvidjeli. Ovo jest to mjesto, gdje mali princ pojavil se na zemlji i, a potom izniknul. Prigledajte se uvažno na toj krajovid, že biste go isto poznali, kogda jednog dnja budete putovati po afrikanskoj pustinji. Iako vam sluči se tamo prohoditi, umoljaju vas, ne spješite se i počekajte trochu pod zvijezdoju. Ako podide k vam dijete, ako ono bude smijati se, ako ono bude imjeti zlate vlasi, ako ono ne bude odgovarjati na pitanja, vi možete zagadati, kto to jest. Togda, prošu vas, budite milosrdni i ne ostavite me tako smutnogo, napišite mnje brzo, že on se vrnul.